Eyo, ngizalelwe mbikamna 268 usoli beef kumsisilarha. Wenza kangakanani, uza kancinci kum uyivenkile. Ndimfengu, ndintsundu kwisitrato sakwaNtsundu, ndilanga lokulunga ke ntanga, ndiyatshisa futhi mortal. First class ebisedlahleni, i-second class ilanga lethu ma-preschool abasihoyi kuyafana sobhekwa njena. Ma-first primary ibiseNgqamakhwe, umjidi unenyameko. Ma-second primary ibiseNdakane, Freshwater. Ufuna ukwazi ngesinqobo kutheni uyibhalanse isende lendlela. Ma-third primary ibisebhalasi, ayishawu nami ndiyalazi ibhishow. Ma-first high school ithi masimanyane. Umjidi uphume emasile. Umjida uhlakaniphile. Umjida ulumkile, ya uzumkile, asilahle ithemba lihlala limile, cause benifunde Stanhope. Go! Ndithi senkinga ukuyale, abafuni ngapha bayandalela, okanye ke ndiqalele ekhaya kunzima nedlozi liyanikhalela.